Shalom, betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Tuhan endang enggi kitai semua. Tuhan endang enggi nuan enggau enggi aku. Tuhan tetap sayau ke nuan, sayau ke aku. Laban iya udah madah, aku enda tau sekali-kali berubah. Enda tau sekali-kali berubah. Menyadi dalam Kristus, nya meh kitai nemu laban iya udah madah, Aku dulu, diatu, enggau belama iya tetap sama. Aku ti Tuhan kita enda tau berubah. Menyadi dalam Kristus, terima kasih ngagai viewer, subscriber, uhh ngagai bala ke ke bukai iya ke baru meda channel tu mega. Terima kasih. Tuhan tetap memberkati nuan. Tuhan tetap ngiring kitai, ngiring kita mega Tuhan tetap ngerejaka pengawa iya ba tiap-tiap iku kitai ti perchaya. Menyadi dalam Kristus, terima kasih laban munyi ke Bup Kudus mensia enda ulih beridup enggau ruti aja tang beridup enggau leka jaku Tuhan. Penting tekenempa roh kitai. Amen. Haleluya. Menyadi dalam Kristus, sehari tu aku ka berandau pasal darah Jesus. Amen. Darah Jesus. Darah Jesus tu penting amat ba pengidup kitai Kristian. Penting amat ba pendiau kitai, ba sikap kitai. Darah Jesus ti ngubah nuan enggau aku. Lebuh nuan nerima darah Jesus, reti nya nuan nerima pemati Jesus. Nuan nerima semaya Jesus. Nuan nerima juluk ati Jesus laban tua mesti ka sama, runding tua mesti ka sama, ati tua mesti ka sama. Pengawa tua ngereja ke pengawa Jesus tauka Tuhan nya tadi nunjuk ke tua endang enggi Tuhan. Menyadi dalam Kristus. Aram kitai terus ke uh, macha Bup Kudus ba 1 Peter ayat 1 ayat 18 sampai 23. Kita nemu kita ukai ditebus ngena utai ti nemu rusak baka pirak tauka emas. Lebuh nembus kita ari jalai pengidup ti nadai guna ti diajar aki ini kita. Tang ngena darah Kristus ti berega baka darah anak domba ti nadai penimpang tauka petik, reti nya sempurna. Iya endang udah dipilih Allah Taala sebedau dunya digaga, sebedau kitai ada. Tang dipandangka ba pengujung dunya ke penguntung kita. Ulih iya kita arapka Allah Taala ke udah ngangkatka iya ari mati. lalu udah meri iya mulia ngambika pengarap enggau pengadang kita dipangaika ba Allah Taala. Ukai dipangaika ngagai diri empu, ngagai mensia bukai. Ya, amen. Semengat kita diatu udah dituchi laban kita ngasika pemendar. Orang ke enda ngasika Tuhan, sida iya agi dalam pemendar uhh sida iya agi dalam pemetang. Ya. Semina dituchi enggau leka jaku Tuhan aja ulih nuchi tubuh tua ti kamah, ulih nuchi tauka ulih nutup semua utai ti enda betul ti dikerejaka kitai baka sikap kitai, chara kitai bejaku laban kitai agi baruh kuasa pemetang. Amen. Ngambika kita amat Amat rindu ke orang saum pengarap enggau kita sereta ngambika kita rindu ke pangan diri enggau pengabis ati kita lalu kita udah diadaka baru ukai ari benih ti nemu buruk tang ari benih ti enda nemu buruk ulih kuasa jaku Allah Taala ti idup ti meruan belama iya. Amen. 1 Peter ayat 1 18 sampai 23 amen. Menyadi dalam Kristus jaku tu nunjukka orang ti percaya beguna ke darah Jesus. Enti nuan ukai orang ti pechaya, nuan sigi enda begunaka darah Jesus. Begunaka darah Jesus bereti begunaka Jesus dalam pengidup peribadi nuan secara peribadi. Ya. Aku enggau Tuhan sema jaku nuan enggau Tuhan. Nya alai darah Jesus ti ulih ngemai semua utai ti ke jai ngemai semua beban-beban nuan. Laban iya udah madah, Beri ngagai aku semua beban nuan. Letih lesu tauka udah udah nadai daya ku kitai madah, Suwa ngagai aku. Ku iya madah. Amen. Nya alai enti tu meda ba Isaiah bab 53 ayat 4 sampai 5 madahka Iya mati ketegal nuan enggau aku. Ukum ti patut enggi nuan, ukum ti patut enggi aku. Kitai semua mensia ti bedosa, kitai tu enti nitih ke napi ukum ti meruan belama-lama iya. Laban udah bedosa iya nya ngelaban jaku Tuhan ari Adam enggau Hawa. Tang ketegal pengasih Allah Taala kitai nemu ba John ketegal pengasih Allah Taala iya meri anak tunggal iya ngagai kitai. Barang sapa ti percaya ke ngagai anak tunggal iya nya deka bulih pengidup ti meruan belama-lama iya. Amen sapa ka semua reka pengidup ti meruan belama-lama iya. Pengidup nya lebih agi lebih kati kitai madah nya lebih berasai agi ari ke dunya tauka tempat enu kitai idup. Amen. Tempat enu kitai beridup baka ke diatu ba dunya lebih real agi. Berapa kali lipat iya lebih real agi. Nyin ke nyengala agi. Nya meh kitai enda tau enda fokus ngagai utai ti enda dipeda kitai. Amen. Iman kitai nemu nama reti iya, tua percaya ngagai utai ti enda peda. Tua percaya ngagai utai ti enda peda. Nya iman. Iman tu reti nya utai nya bisi tang utai nya enda dipeda tua. Empai kala dipeda tua. Nya alai tua mesti ke beriman aku percaya utai nya din. Aku percaya utai nya udah nyadi. Aku percaya tu nya tu nya. Baka nya kitai iman enggau perbuatan nya dikumbai sempurna. Ya. Mukjizat terjadi. Disembuhkan. Perlepasan. Amen. Nya alai kitai enda tau enda ngereja ke pengawa Tuhan. Ukai semina kitai nerima secara teori maya hari minggu. Kristian hari minggu aja. Udah nya hari satu sampai hari enam Kristian ba dalam kompeni laban kitai gawa ku kitai. Amen. Enda ulih. Kitai anak Tuhan nya sigi te pengawa kitai ngereja ke pengawa Tuhan 24 jam enda ngira nuan ba kompeni ni enda ngira nuan duduk ba dini. Sa agi seput tu bisi kerja ke pengawa Tuhan laban iya meli nuan ngena darah iya empu. Darah iya nya enda ulih dikira kitai ngena duit. Bisi da deh kitai meda ditu au ditebus ngena utai ti enda nemu rusak. Pirak enggau emas deka rusak. Pemeri Tuhan enda kala rusak. Meruan belama-lama iya. Nya meh Jesus tu dikumbai kitai meruan belama-lama iya. Laban nama-nama utai dipansut kia, nama-nama utai ke disemaya kia diberi ngagai kitai, semua nya meruan belama-lama iya. Bisi kebuah menyadi dalam Kristus. Jaku uh, ba satu Peter tu tadi pan madah ke darah Jesus nuchi semengat kitai. Semina enggau nyebut enggau leka jaku iya aja. Baru ku diatu nemu nuan takut ke aku. Nuan nangi ke aku, ko iya madah ke Abraham. Maya nya Ishak nyadi ke korban syukur. Tang laban Abraham tu enda kakang ati ka munuh Ishak anak iya laban Tuhan ngasuh deh. Tuhan nemu Abraham tu sayau ke anak iya. Lama iya udah. Nama nya kitai nemu pengawa tau lama iya udah uhh ka ke anak nyadi iya bisi bulih siko anak tang anak nya ku Tuhan madah deka nyadi ke korban nyadi ke piring. Amen. Nya alai Abraham enda kakang ati suam-suam kuku tauka iya berunding lama nadai. Mansang seduai iya kereja ke pengawa Tuhan nya tadi benung ika munuh anak empu. Tuhan pan bejako Abraham baru diatu aku nemu nuan nangi ka aku, nuan takut ka aku. Awak nya meh diatu pengarap nuan nya lurus dikumbai aku lurus ba mua aku. Pengarap nuan nya dikumbai aku lurus. Pengarap nuan dikemeda. Video tu ngagai Tuhan inya pengarap nuan lurus ba mata Tuhan. Kitai tu nadai pengelurus. Kitai tu nadai pemendar. Tang lebuh Jesus madah, Tuhan madah nuan dikumbai lurus ketegal pengarap. Amen. Darah Jesus mega ngasuh kitai beserakup menyadi dalam Kristus lebuh nuan ngaku nerima darah Tuhan tu dalam pengidup kitai empu ne. Sapa-sapa orang ti nerima darah nya reti iya nerima nama pemisi Tuhan, nerima kematian Tuhan, nerima baka ku madah ke dulu tadi au, nerima semua utai nya lalu tua ngembuan siti roh lalu tua beserakup enggau Tuhan bukai semina nya aja. Orang bukai laban nya tekeka Tuhan orang bukai mega au ngembuan utai ti sama datai ari Tuhan nyadi kitai senang ka begulai. Amen. Tua ulih uh, ngasai ke iya nya tadi bekeni au. Orang nyin bekeni, orang tu begeto. Nyadi tua nak malu ka begulai enggau orang bansa nya laban tua bela semua namanya bela sama ngembuan apai. Au, bela sama ngembuan apai iya nya Tuhan Jesus Kristus kitai. Menyadi dalam Kristus, kitai enda tau nak beserakup laban darah ti sama ti nuchi nuan, darah ti sama ti ngelepaska nuan ari maut, darah ti sama ti udah malut nuan nyadi ke terabai nuan baka ke sehari tu. Sama darah Jesus nya tadi ti malut aku, ti malut kitai semua ti percaya. Anang kakang ati, anang suam kuku, Jesus kitai idup. Enti kitai ka meratika mukjizat nyadi, anang kakang ati, anang suam kuku. Penting amat obedience. Nuan enda tau enda taluk tauka setia ngagai Tuhan baru kitai meda kuasa Tuhan tau dipandangka ngagai nuan ti takut. ti taluk ngagai jako iya betul nuan deka merinsa ba dunya tang nyenda lama aja tang nyenda lama aja amen laban nuan deka mati aku deka mati nyadi kitai bela sama deka nujah jalai ti sama jalai pemati laban nuan enda tau enda ninggal ke tubuh tu laban semua utai deka digaga baru amen. Enti disebut pasal nya tadi au panjai ah cerita nya tadi. Okay kitai uhh bejaku pasal darah Jesus tu. Darah Jesus nya meh kunchi ngagai pengidup ti meruan belama iya. Kunchi ya ngagai pengidup ti meruan belama iya. Menyadi dalam Kristus mayuh ti ditulis ditu. Inya kita ulih merati kia. Kitai enda tau rindu ngagai pangan diri enggau pengabis ati kita laban kita ditebus ukai ngena benih ti nemu buruk tang benih ti enda nemu buruk. Nama reti benih nya? Jaku Tuhan ti udah dipadah ke pia enggau authority kekuasaan ketuhanan iya, iya madah baka nya. Nuan enda tau enda idup, nuan enda tau enda idup meruan belama iya. Laban aku udah milih nuan, kitai ulih mereti ba John bab 15 ayat 16, laban nuan udah ngasika aku, kitai ulih meretika ba John bab 14 ayat 15. Nuan endang dikasihka aku, sapa ulih nyeraraka pengasih penyayau aku ari nuan? Nadai siko. Biar pan kitai tu tadi ditundi sitan dikemula ke sitan tang ba pengujung iya sitan tetap alah. Kingat ke belama sida sigi tetap alah. Sida enda ulih ngerusakka penyayau ti diberi Tuhan ngagai kitai. Betul kitai enda sempurna. Tang lebuh Jesus nya besaup au besaum dalam pengidup kitai au bekerejasama pengawa ajih deka nyadi. Nyadi dalam Kristus penting iya amat. Darah Jesus mega ngubah Saul. Kitai nemu Saul tu endang sigi orang ti enda entu manah. Orang ti agi dibaruh kuasa pemetang au. Agi dibaruh uhh kuasa sitan enggau sikap-sikap iya enggau chara iya bejaku enggau chara pejalai iya semua nya agi dipengaruhi sebenar iya man iya. Ti kitai meratika pengawa lama Saul, kitai meratika ba surat pasal kereja rasul bab semilan ayat satu sampai dua pengawa ti digaga Saul tu udah dipandangka ba dalam Bup Kudus. Diatu mega pan udah nyadi dipandangka ba dunya kitai meratika. Surat pasal kereja rasul bab semilan ayat satu sampai dua. Lebuh Ji lebuh maya nya Saul ke agi majak ngemba lalu munuh murid Tuhan betemu enggau iman besai lalu minta surat penerang kena iya madahka pejalai diri ngagai bala gempuru di Damaskus. Ngambika enti iya bisi tetemuka lelaki tauka indu ke nitihka jalai Tuhan, iya tau nangkap sida lalu mai sida iya ngagai Jerusalem. Okey. Ngemba lalu munuh murid Tuhan. Kesatu. Kedua, ukai semina nya aja. Ukai semina tauka ngemba, iya deka nangkap sida iya lalu mai sida ngagai Jerusalem. Pengawa ti di ti di dipandang kesul tu ngagai kitai, kitai ulih meratika nya endang sigi ari pengawa sitan. Indah diatu pan utai nya udah nyadi, kitai tu dianiaya au diperinsa, diukum, dipandang orang, dikemaruhka orang. Kingat, barang sapa ngemaruhka orang bukai, iya deka sorry, iya ngemaruhka orang ti ngaga orang nya. Mereti kitai? Lebuh kitai ngemaruhka siku orang, reti nya kitai ngemaruhka orang ti ngaga siko nya tadi. Iya ke dikemaruh kitai nya tadi. Tua ngemaruh ke reti nya tua ngemaruh Tuhan ti mencipta segala-gala iya. Mereti kitai? Baka nya iya. Haleluya. Awakka kitai bela mereti. Mimit mayuh kitai mesti ka mereti utai ke bansa tu. Au. Pengawa Saul tu nunjuk ke anang sigi nadai aman ati iya nya. Ati ti gesak, ati ti rindu meda tai pengenyai deh. Au rindu ka mencabar, rindu meda tai pengenyai. Au jealous bisi dia, ego bisi dia. Satu pack nya dia reti nya dia. Laban sitan lebuh iya mempengaruhi nuan, iya deka naka ulih iya, iya beretan ba nuan. Haleluya. Naka ulih iya beretan ba nuan. Ngambi nuan terus limpang nguing kediri empu ari jalai ti keka Tuhan. Nya sebenar iya amat. Pengawa Sitan udah ba dalam pengidup Saul. Nyadi Saul tu berdosa iya nya ngelaban perintah Tuhan. Kitai nemu ba John bab sepuluh ayat sepuluh madahka Penchuri datai laban iya semina deka enchuri, munuh enggau ngerusak, enchuri, munuh enggau ngerusak. Aku datai ngambika sida bulih pengidup, pengidup ti belipat-lipat. Nya pengidup ti meruan belama iya. Jesus mega bisi bejaku munyi tu, Aku datai deka ngeredakka pala Sitan. Jesus empu ti ngelaban sida iya. Amen. Haleluya. Nya kitai enda tau enda mangaika pengarap kitai ngagai Jesus. Amen. Terima meh darah Jesus. Baka ke dikunsi aku ke diatu, darah Jesus. Terima meh enggau iman. Lakukan. Au, lakukan dengan keyakinan. Ya. Teguh, tetap. Asas tua beduduk ba batu ukai beduduk ba pasir. Anang ngaga rumah ba atas pasir tang ba atas batu. Kering tegap sapa? Jesus Kristus ti nyadi batu ti kering ba dalam pengidup nuan enggau aku. Amen. Kitai percaya pengudah nya tadi Saul tu tadi betemu enggau Tuhan. Udah nya Saul tu tadi bertaubat. Au kitai nemu pejalai cerita tu iya bertobat lalu nyerah ke diri empu ngagai Tuhan. Kitai ulih meratika nya ba surah pasal Keja Rasul bab semilan tampung ka aja tadi ayat tiga sampai enam. Lebuh Saul benung di rantau jalai semak Damaskus, siti penampak lalu ngenyit manchar ari langit ngelingi iya. Iya rebah ke tanah lalu ninga nyawa bejaku ngagai iya, Saul, Saul, nama kebuah nuan merinsaka aku? Iya lalu nanya, Sapa nuan, Tuan? Nyawa nya lalu nyaut, Aku tu Jesus ke diperinsa nuan. Reti nya Jesus bisi berandau enggau Saul. Reti nya Jesus nang sigi idup datai ke diatu. Amen. Pengidup ti meruan belama iya bisi ba Jesus aja. Ku iya madah tang angkat nuan lalu tama ngagai nengeri nya lalu nuan deka dipadahka utai ti enda tau enda dikerejaka nuan. Menyadi dalam Kristus kitai nemu au maya nya Saul nya tadi laban iya udah betemu enggau Tuhan. Saul dalam kandang tiga hari enda makai, enda ngirup enggau enda meda. Amen. Lebuh maya nya Ananias siko orang jemaat tauka orang ti ngasika perintah Tuhan. Lalu dia Tuhan nya tadi madah ngagai iya, Nuan enda tau enda membaptis Saul. Udah nya tadi semua utai nya nyadi, iya dibaptis, baptis ngena ai, baptis ngena Roh Kudus, diberi makai, iya lalu kering. Reti nya tadi Saul udah ditegu Roh Kudus. Sapa Roh Kudus? Tuhan Jesus. Amen. Haleluya. Tuhan Jesus ti nyadi batu ba dalam Saul lalu dikumbai Paul. Nyentuk ke Paul ditangkap ditama ke dalam jil. Tuhan tetap ngereja ke pengawa iya. Enti nya ke deka aku biar bala anak ku dijil aku tetap nyelamat ke iya. Ya. Kitai nemu iya ditangkap dijil. Amen. Puji Tuhan, iya muji Tuhan dia. Keajaiban berlaku. Au, nama nya mukjizat nyadi ba dalam penjara nya. Ketegal nama? Ketegal kangau Tuhan enggau ketegal nuan nyaut kangau Tuhan. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu Jesus nang sigi beramat-amat enggau kitai. Amen. Jesus udah ngelepas ke Saul ari jil. Jesus ngelepas ke nuan mega baka ke sehari tu. Jesus deka ngelepas ke nuan ari roh ti jai. Senang aja kitai mereti ke roh ti jai tu. Ari sikap iya aja. Roh diberi nama ketegal pengawa digaga iya. Chunto iya, roh ti bula laban selalu ka bula. Roh begusip laban kitai selalu ka begusip. Nafsu kitai, kitai enda ulih ngontrol diri. Indah ba buah Roh Kudus pan bisi madah control yourself. Do not lose control. Just control yourself. Jesus pun full au Iya full of control, iya full in control mia. Iya sentiasa berwaspada. Kejahatan ku iya madah enda ulih ngelaban aku. Kejahatan nya enda ulih nego aku. Kingat jaku Jesus maya nya enda enti aku enda meri nyawa aku ngagai bala anak aku nuan enggau aku reti nya laban iya deka mati. Laban darah deka ngelepaska nuan enggau aku pasal darah Jesus. Enti enda aku empu meri nyawa aku reti iya nama meri darah ngagai kita meri tu ngagai kita nyediaka jalai ngagai kitai semua ti percaya kitai semua tu ti anak iya. Tang enda semua orang nyaut kangau Tuhan. Iya ke diatu. Munyi ke aku nyin tadi, enti aku enda meri nyawa aku ngagai kita, nadai siko orang ulih ngambi nyawa aku ari aku empu. Ulih kitai meda kekuatan authority jako iya bekeni dia. Sitan enda tetambi ke nama? Enda tekalah ke nama? Jesus. Iya enda ulih ngelaban Tuhan Jesus. Iya semina ulih ngelaban kitai. Lebuh Sitan meretika mua nuan enggau aku, iya teringatka Tuhan Jesus ti enda alah ditapi iya, enda alah di dilaban iya, enda alah ditumbangka iya. Ke nya nya tadi. Nya mih aku deh. Iya ka baka enggau Jesus iya ku deh. Tang ari nya tadi utai nya enda alah iya lalu iya deka ngemula ke bansa kitai tu lalu iya deka munuh ngacha kitai tu lalu iya nyusul ka diguna iya kena ngemba pengidup nuan enggau aku baka kemaya hari diatu. Awak ke nuan siti tu aja. Awak ke nuan nguing kediri empu ari jalai ti udah diteresa Tuhan ngagai nuan. Reti nya nuan nadai ba dalam radar GPS agi laban nuan udah la udah nyimpang nuan kini penunga dah nadai ba radar agi. Bisi penanggul nya menyadi dalam Kristus. Nya alai awak ke kitai menyadi dalam Kristus selalu berati-ati enggau pengawa sitan. Pengawa nya kitai mesti ka nemu mega, strategi kitai mesti ka nemu mega. Pinta meh penemu pengelandik ari Tuhan amen. Nyadi kitai udah dibeli enggau darah Jesus. Ke pengujung iya menyadi dalam Kristus, kemulia ke meh Jesus dalam pengidup kitai. Awak ke Jesus merintah ati, runding enggau semengat kitai. Awak ke Tuhan meri kitai aus selalu penting. Aus selalu nya penting. Lebuh nuan aus nuan meda jaku Tuhan. Tang lebuh nuan nadai aus agi bisi penanggul ba nuan enggau aku. Reti nya orang ke aus beguna ke jaku Tuhan. Kitai kena aus tu enda beguna ke jaku Tuhan reti nya enda beguna ke Tuhan empu. Laban jaku Tuhan tu enti tuan mereti ke ba John bab satu ayat satu pada mulanya adalah firman, firman itu bersama dengan Allah, Allah itu firman sendiri. Allah nya jaku nya firman nya empu kingat ke. Kingat kau laban ti disebut lebih dalam ge ngai ke kitai tu tadi au nantu mereti ka man au. Amen. Tang awak ke Tuhan negu runding enggau ati nuan diatu iya ke meda video tu. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus baik tua mati tauka idup kitai endang gi Tuhan nama tu takut agi. Anang takut ngai ke penakut ti bisi ba nuan nya nya siti ba sitan iya nya legal. Iya udah takut. Tu peluang kitai laban iya ngemai penakut nya reti iya kitai sah tama dalam pengidup iya. Kitai deka mempengaruhi iya laban iya bula. Iya ego nya sikap kitai reti iya udah muka pintu. Huh laban iya udah munuh udah beleman uhh iya udah tinggi ati aram kitai meh mayuh ngereja ke iya ngambi iya nguing kediri empu ngagai Tuhan. Menyadi dalam Kristus kingat salah siti pintu sitan ke disebut aku nya tadi. Ya haleluya amen. Tuan enda tau enda besaksi ngagai orang bukai dalam pengidup tu tuan enda tau enda madah ke jaku Tuhan lalu tuan enda tau enda bersaksi. Amen. Awak ke Tuhan nya dimulia ke orang. Nang sigi patut sigi pengawa kita ti dipilih Tuhan ngemulia ngemesai ke Tuhan. Awak ke aku nya tadi makin min awak ke Jesus Tuhan nya tadi makin besai pengawa iya. Au iya mayuh reti nya sebenar iya. Ngambi ke makin besai makin nyerekai awak ke orang ngelala Tuhan Jesus nya meh mission iya. Awak ke jaku Tuhan nya tadi ditemu orang nama nya sedunia tu. Amen. Nadai siko orang ulih mutus ke penyayau Tuhan ngagai nuan. Kingat penyayau Tuhan tetap ya enggau amen. Enti aku udah sayau ke nuan, aku deka ngereja ke pengawa tu. Mandangka aku endang sigi sayau ke nuan, aku nyerahka Jesus ngagai nuan. Mereti kitai. Pia mega, orang ke nerima berekat semina orang eke ba John bab 14 ayat 15 aja. Orang eke nerima berekat Tuhan mukjizat karunia nya tadi semina orang ke ngasi ke jaku Tuhan. John bab 14 ayat 15. Iya ke dipadah ku tadi. Amen. Ngambi nyemetak agi nya ku nandu baru awak ke kitai bela sama belemati ke nya. Amen. Haleluya. Terima kasih. Bertemu baru kitai. Tuhan enda tau berubah. Enda tau berubah. Laban iya meh dulu diatu enggau belama iya tetap sama. Kingat, engka sehari tu ati nuan udah hancur. Engka sehari tu penanggul nuan makin mayuh. Serah ngagai Tuhan kereja ke pengawa iya. Iya deka nulung nuan, meri nuan jalai. Amen. Tuhan merkat nuan, viewer, subscriber. Terima kasih. Awakka kitai bela sama-sama ngerembaika pengawa Tuhan. Betemu baru kitai. Shalom.